My own choice. Een mens kom ook maar lelijke snaakse dingen, of een mens zien ook maar lelijke snaakse dingen hier buiten. Warriors kom hier een jaar op een plaats. Hey, ik heb nooit geweten. Ons kom op die plaats, jong, die aan toe gaan het gaar op die plaats, jong. Dat ze gedanst en dat ze gedrinkt en dat is lekker, man. Dat gaan zomaar lekker gaar op die plaats. Maar zoals ik op die plaats kom, zie ik, jong, maar hier is een verschrikkelijke vuur wat die mensen heel nacht maakt. Ja, die vuur gaat niet dood, dit wordt niet elke keer hout op die vuur gezet. Maar zo waar ik check toen maar nou is alright. En het is warm. Maar die vuur is in die gang. Hoe is dans net zo, jongens, net stof wat spat en het gaat gaar op die plaats, jong. Die emmers voeten bier, jong, het gaat lekker, jong. Right? Dat zeg ik voor mezelf, ik wil mij ook niet te kwijt dronken, want ik wil, kijk, hier vier lijkt je voor mij naar een goede vier. Ja, die vier zal ik met een beetje dobbel. Right? En zo maar door die vier dop. En daar, het was me ook een lang zaak. Zie ik daar beginnen gaan die vier naar zijn koelen toe. En dan zo check ik nog right. Ik ga het nog maar kijken wat gaat die aan. En dan hoor ik die hier, wat is ook genoeid naar die plaats toe. Roep daar met oma en opa goed. Hij jaren toch aan de mensen ook maar zo niet voor die groot mensen drinken. Dat is maar zo stil maar achter die bossen, achter die huizen gedrinkt. En dan zo check ik, maar ik wil ook niet voor mij te. Met gesteelde drank maken mensen oerdronk. Maar oma en opa weet nou al, ons gooien nou al iets in, maar ons doen het niet voor oma en opa niet. Hulle ken van ons af. Hulle doen ook eens nog donkiedrol. Die wat is met die donkiedrollen voor spullen maakt met die papieren, ons trekt net zulke grootskoeten. En als het die lang is, dan stiel ons weer oma zijn bokster twakken, maak ons weer twakpullen. Wat lasse ding is een skiel. En na die tijd zei ik voor die andere spannen, jong, hierdie vier zal eens met dobbel, dit is een goede vier. En weet je dat ik ding zei, is het waar. Right? Zo wordt mijn oma en opa goed nader gekrapt. Ons jongskroeven wordt nog geen nader gekrapt, precies een groot machine. Gaat nou naar die vier. Dan hoor ik die oom wat mijn oma en opa goed genoeg breek uit dat hem die graven daar brengt. Dan praat ik gewoon op wat ze graven worden, nou hier gebrengt. Wat gaat dan gewoon in nacht begraven worden? Wees zulke diep goed aan die mensen kop. Dan zie ik hierdie eerste koelen wordt nou zo op een plaat geskipt. Wordt nou van die grond af opgeskipt. Dan denk ik gewoon, wat gaat hier aan? Maar zo rijdt. Zo denk ik wil hier dan fijn, nou die andere, fijn dobbel, die anders dansen. Hulle sê muziekers kom dans. Lijkt me hulle het ook geweet, die is lekker. Julle, as ek vir julle hier vertel. En ook praat nou van in die 19's en dat was die jaren, as cowboyjaren se dinge die. Right? En cool is nou op hierdie zingplaatje. En hier wordt nou, die gaat wordt nou opgemaakt. Ziekers wat. Zo stap ik nader en ik wil zeggen, kijk wat gaat dan. Jong, ons handzakjes, ons jongskoelen worden net zo'n keer, ons kan in nou nabi, die gaat kom. Ik zei, ik wil naar die gaat kom, ik wil zien. Maar zo is het wat jullie hier vertellen. Hier onder die gaat komt nu net zo groot schaap. Een gaarskaap, die skaap is net zo heel. Hij wordt van onderaf gegooid. Jullie die groot mensen daar zijn aangevangen. En nou, dit is wel een skaap wat gevraagd. Dit is een gestiel. Dit is een gevatte skaap hier. En die velden goed. Opa en oma goed, dat is dan gevat. Ik vraag dit voor jezelf, jong. Als net zulke goed bouwen en bladden zo goed wat nooit die gaat in komt. Onder in die gaat was die pot gezet. Die mensen koek van boaf onder. En oma goed en opa goed het net zo rondom die rivier gedanst en net zo geskopt en stoffen uit. Kan je weten, op hierdie onder die vier is een groot pot. Die vlees is ingetrapt van onderaf. Right? Hier worden net zulke goed zingplaten gebring om hierdie bouwen bladdens op te zetten. Ik praat want toen hij vlees van die been afgekookt. Heel nacht vier gemaakt. Hij ziet nog zo'n brein
ZW onder soos ek wil begin bakke daai my home choice is soos ek vir julle hier vertel het. Daai aand toe eet ons sommer lelike kambene. Ek kan onthou nog hy aand toe ek so lank kambeen gehad so staat. Het toe kom jong, hoe is doefsag is van sy ma af. Hoe daai die oggend. Daar word so gefluister. Daai tyd word die koffies en goedjies was na ouma goed toegebring. Toe hoor die oom stal daar vertel. Die ding is hier aangeloop haar. Toe sê ziekers, waar laat julle nou vir julle in? En hoor jy opa Prezi, hy soek ook nou nog van die vlees. Die vlees moet nou nog op die donkiekar kom. Hy wil nou nog van die vlees na onze plaats. Ek sê nee, wat? Die slapen has. Ek sal die kabie hier kom keren. Toen sê ek vir myself, hier, ek gaan nie die vlees. En nou, jy moet nou so eet dat daar nie been op die weg vlee nie. Alle bene moet nou in 'n ding kom en daar word hulle geloop begrawe. Ek weet ook nie waar dit hy oom en hy bene gemaak het. Toe sê ek, ziekels. Nee, wat dat lelike kambien uit daar geëet, jong. Groot kambien, soos maar groot mense. Daar word van boervuur gemaak, die pot is onder die grond. Jy hoor net die koele met afkom, die pot moet gekyk word. Hey, Mom Joyce! Nee, soos nou nie. Baie die mense word gevang deesdae. Hulle weet nie om sulke vlees te kook nie. Daai vlees, jy sit vir hom in die gat. Met 'n groot pot, dan maak jy van boervuur. Die mense dans, hoor jy daai aan toe dans is net so rondom die vuur, maar man het ons geweet. Ek check ook toe hy aan, en wanneer word die dag geëet? Kant ek weet nie, die vlees is hier onder. Ek check ook, lyk my word net gedrink, die word nie geëet. Ek vraag nou al die anders, die ander jongskroewe. Waar is die my gouwe nie? Roosterbrood en goed. Hy handsakjes, hy jongskroewe sê net, ek moet wag. Hulle gaan skep. Ek dink met waar is die pot dat die mense nou aan dronk is? Kaart in die pot!